imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain maf gorí diba buli acá gorá zar. Tóile aiyó bái, aijja ki hoitó saádde híyan, Rohingya Democracy Group or torfettí onoráre hotágin buzái diyum buli acá gorír. Tóile mor báiyain, eçé Bangladecór maze fañssúa president, fañssúa raza baiccé hén hoóra, fañssúa raza uiththé hén hoóra. Zaga to nái, e fañssúa raza, e razagiri hoçé goríbo de híyan, becá bicí de asé baf sinta báfor maze onoráre kissú hotá hoiyúm buli sair mor báiyain. Bangladecór zobinor maze razagiri gorón, Bangladecór zobinor maze raza basón, Bangladecór zobinor maze siyasot gorón, Bangladecór maze zobinor maze party gorón, Bangladecór zobinor maze de asé ki nam hoó, añára zeéndilla mone hoó héndilla gorón, añárar honó hók bonné né mor báiyain, aññí ekkán onoráttu sual gorí de. Bangladecór zobinor maze añára foran basaitó giyí. E foran basaitó giyí de zagagánor maze añára party gorón nan añárar laik né ze, añára president gorón nan añárar laik né ze, Bangladecór zobinor maze zaiyóre añára siyasot gorón añárar laik né ze. Ar Bangladec hoó de híyan ki añárar saidor maze, naki Bormar terrorist governmentor saidor maze, naki Mog bagir saidor maze, ar naki ar oinno honó decór saidor maze, naki Rohingyar saidor maze? Men añárattú target buzí fara foribó de. Ó mor báiyain, mor holizar báiyain, onorá zeén Arkanor hókdar, Arkanor girós ókkol, muiyó uggúa Arkanor girósor bútotti, Arkanor hókdaror bútotti, onorá mor koum, mui onorár koum. Ei hísabe mottú ekkán hók bone de, zimmadari bone de, onoráre de asé ki nam hoó, re re oisá buzái dibolla buli. Bútore baáre hól háiyare buzái don nan mor uore zimmadari asé de hísabe mui de asé onorár muúntu aijja házir óiyum de Rohingya Democracy Group or torfettí. Rohingya Democracy r torfettí mui onorár muúntu házir óiyum mor báiyain. Tóile onorár zeén hók Arkan, baddada 14 fisainna dec, moró hók Arkan, moró baddada 14 fisainna dec. Ei hísabe mor báiyain, ar zonor decór maze de asé ki nam hoó gundagiri goríyare, ar zonor decór maze fitna goríyare, ar zonor decór maze de asé ki nam hoó siyasot goríyare, ar zonor decór maze de asé ki nam hoó zeén mone hoó héndilla goríyare, añára eddúror maze nizor asól háraiyare, nizor target hárai felaiyare, koborot zaitam óiye mor báiyain. Onorár insafe híyan hoó né, ze dec añárar muhálef, ze dece Bormar terrorist government tinara double gorí genocide goijjé, ze dece Mog terrorist tinara double gorí genocide goijjé añárare, héndilla ekkán genocide or decór maze, héndilla ekkán ducmonor addar bútore tuñí siyasot goródde óile, tuñí president goródde óile, tuñí party goródde óile, tuáñr tinara bekufor aulad, tuáñr tinara becóromor aulad, tuáñr tinara begairotor aulad. Duniyar maze ar goru sól udda óibo né mor báiyain? Bonnuar fua bonnua udda óibo né, gorur fua goru udda duniyar maze táibo né? Zibá main tuáñr ducmon, Bormar government or tinara, ze Bormar government e añárare thalai thalai furai di félaiye Tandoi maze. No buzó? Tóile Mithalar maze thalai thalai furai di félaiye, 2012 maze mariyare hótom gorí félaiye. 1942 or maze Mog Bormar terrorist duniyuwa miliyare añárare mariyare lemur uddúa lal gorí di félaiye. Aijjó maa boinaindor hañdara basaiyér, házar házar lak lak maa boinaindore Mog Bormar terrorist banai félaiye, boddin banai félaiye. Házar házar maa boinaindor de asé ki nam hoó hamelare, de asé sel mari sel mari hamela bair goríyare duniyar maze de asé, ó Allah, endilla gorí zulum goijjé. Thalai thalai furai di félaiye Mog Bormar terrorist ókkole. Aijja hé Mog Bormar terrorist ókkolore hábai lobaiyare Naypyidaw maze foóñsai de. Duniyar UN e hoódde, eto boro genocide ore tuli oppaiyare, itarar honó insaf no goríyare, itarar honó sáit no goríyare, tui Naypyidaw maze kene foóñsai dili, eto boro kosúr bonore? Hén hoódde Bangladece híyan hanot golaiye né? To Bangladec hoódde híyan hé to beakkolor dec nihi? Beakkolor dec no to. Híyan sairgán sise boinne de ekkán dec. Híyan Bangladec hoódde híyan, Bangali hoódde híyan zenar dec. Gús adde recuotor dec. Dase WY nicár dec. Híyar baade Ruáingga koumoré mari hótom goríyaré tará asanor uore uçí zongói. Iín target tarár, iínor foidaici tará, iínor foundation, nejasotor foundation Bangladec hoóde híyan. Toi ítara biyakkol né koum hín, e decor hókumot biyakkol né? Tóile hítara Bormar terrorist governmentoré honó hísab noloi, Bormar terrorist governmentottú honó ekkán insáf dase kinafó adol faisala nogoríyaré, tará dabai ocúd gorí hábai lobaiyaré, Naypyidaw mazé foóñsai dite óile, Bangla government e ki tuáñre genocide goijjé, náki tuáñre basai loiyé, náki Bangla government ki tuñí Ruáinggar side or mazé, náki Bormar terrorist or side or mazé? Terrorist government Min Aung Hlaing or side or mazé ek nombor Bangladec. Tóile ze Mog bagire, ze Mog bagir adda Lama Bandorbonor mazé, tóile dase kinafó Gaida Lama Bandorbonor mazé, ze Lama Bandorbonottu fouji boniyaré thenní loi gan loiyaré, ze Ruáinggare furai diyaré hótom gorer, ze Ruáinggare zena gorí hótom gorí feler, ze Ruáinggare kotol gorí hótom gorí feler, ze Ruáinggare maa boinaindor sóna sandi don sompotti hári loi felaiyaré, rasta rasta gorí dase uáicca tiraicca mari feler, hé decóttu niyalai di feler Bangali hoi hoi. Aijja Bangladecor kathóla dase Mog fouji zaiyaré, hátiyar loi, thenní loi, gan loiyaré, Lamattú zaiyaré, Bandorbonottu zaiyaré, Ruáinggare zodi hótom gorer de óile, tóile Bangladec hoóde híyan ki Mogor side or mazé, Mog terrorist or side or mazé, náki Ruáinggar side or mazé? Eto boro uggwá ducmon, duniyair mazé honó kafer ducmon ói no fare, Bangladecor tinara dhoóñr ducmon, Bangalir tinara dhoóñr ducmon, honó kafer duniyair mazé ói no fare Ruáingga koumor. E hotágan ze no buzé, híte sair théngiya gorur fua no né mor bái ain. Híte bolod gorur zonom hámaha, híte cúoror zonom hámaha. Tóile Bangladecor hókumote adde Bangladecor pablike aró ki bazai der, hóde Sitang dóri hóde Ruáingga loibo hór. Toi Ruáingga loibo hór de óile Ruáinggar gaida hoçé? Arkanor mazé, Bormar mazé. Accá, Arkanot Bormar mazé tákiyaré tuñí Bangladecor mazé larái goríyaré dá Sitang loi faribá né? Toi Sitang Bangladec loite dase gaida hoçé ówa foribó? Bandorbon Lama mazé ówa foribó. Toi Bandorbon Lama mazé har gaida? Terrorist Mog bagir gaida. Tóile héto hé en ettór boro boro terrorist Mog bagiye gaida loi de. Edúkkun 30,000, 50,000 fouji boinne de. Hín hoçé boinne de? Bangladecor mazé boinne de, Lama mazé, dase Bandorbonor mazé. Toi Bangladece hána uán kela hoó hotá, añáráre zulum gorí hótom gorí fela foredde. Nahókkot hotá ekkán bazai di, añáráre duniyaittú fici fela foredde Mog bagir side or mazé óiyaré. Zenila Mog bagi añáráre furai di felaiyé, Mog bagi añáráre durung mari hótom gorí felaiyé, Mog bagi añáráre zena gorí hótom gorí felaiyé, Mog bagi añáráre kotol gorí hótom gorí felaiyé, Mog bagiye guli mari hótom gorí felaiyé, Mog bagi añárar man sompotti loiyaré añáráre uáicca tiraicca mari felaiyé, Mog bagiye ziyólot di mari felaiyé, Mog bagiye añáráre no goré de zulum ki baki asé. Héndilla Mog bagiye gaida loiyé de hoçé? Bangladecor mazé. Mog bagir mein adda hoçé? Bangladecor mazé. Toi Mog bagiye na Bangladec loibolla saádde? Arkan adde Bangladec loibolla saádde Mog bagiye? Toi bitára Bangladecor musolman hoódde, Bangladecor hókumot hoódde, hítara añáráre kiyá nahókkot bazai der? Ó zuit gorí mari añáráre hótom gora foredde mor bái ain. Dhoóñr ekkán hotá fargara di, añáráre mariyaré miçir tole di fela foredde, e Bangali government adde Bangali ókkolottú. Ehón Bangali har side or mazé? 95% manúic de asé Bangladecor e Mog bagir side or mazé bái ain. Toi taráo musolman, añáráo musolman hoódde óile, añí no faridde óile dua, añár musolman báiyottú añár side or mazé uán hoittó né, yián insáf no né? Yián Kuranor fáisala no né, yián nobir torika no né mor bái ain. Musolman no faredde óile dua, ar uggwá musolmanottú musolmanor side or mazé tákon nan, foroze ain, Allar order, nobi sallallahu alaihi wasallamor torika no né. Toi Bangali hoódde hí dec yián ba musolmanor dec hoódde no né? Tóile musolmanor dec yiánor bútore insaniyot asé né, elóm asé né, hítara din mane né, hítara nobire mane né, Allare mane né? Allare manile Allar order, "Innamal mu'minuna ikhwa" hán hoódde no né? Tui ítara musolmanor fúañti musolman hoódiba, mumin hoódiba bái bái Allaye hoódde. Toi tuñí Bangladecor pablik adde hókumote añáre bái banai loiyé né? Añáre ite genocide gorí hótom goredde. Ite kaferor side or mazé, Mog bagir side or mazé, ite terrorist Bormar governmentor side or mazé. Al muslimun Kullu muslim ekhuwa, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hén hoddé ni, fura duniyar musolman hodiba bái bái, bái hén hoddé ni. To Bangladecor hín musolman bái hoddé, musolman hoddé óile, Bangladecor insán, Bangladecor hókumot, Bangali ókkol musolman hén hoddé óile, more kiyólla ducmon banaiyaré, nahókot bekar hotá tuli diyaré, mor uore zam diyaré, more kiyólla ítara mari féler Mog bagir sáidor mazé óiyaré, Mog bagiré powerful gorí diyaré, Mog bagiré training loi, gan loi, fouji banaiyaré, mor Arkanor mazé golai diyaré, ítara more kiyólla fici féler, mari féler. Ítara zodi kafer no ódde óile, Banglar government hodiba kafer no ódde óile, Bangladecor public hodi hín kafer no ódde óile, kaferor sáñt diyaré, Allaye hoódde mui tarár bái, Nobiye hoódde mui tarár bái, to more kiyólla mari féler iya, mor nosol kiyólla fura féler. Aijja héto boro uggwá ducmonor héçe, dase fañs zon president uiththé hoódde iya, januaror fuain fañs zon president uiththé hoódde, gundar fuain gunda ókkol, Arkanor gundar fuain ín, Arkanor zourar fuain zoura ókkol, Arkanor nalaikor fuain nalaik ókkol ín, Arkanor saittingar goru sudar fuain, Bangladecor zobinor mazé president kóla de ítara, Bangladecor zobinor mazé, ducmonor zagar mazé party gorór hoódde, ducmonor zagar mazé siyasot gorór hoódde, ducmonor zagat president goródde, manúic ín januaror, januaror fuain januar. Ó báiyain, demagot golailo, ín Mog Bormar terrorist ókkol, Bangali terrorist ókkol. Bangalor public adde Bangalir government ín terrorist, terrorist ín, terrorist, Rohingyar ek nombor mazé genocide goijjé terrorist ókkol. Aijja terrorist or decor mazé tui party gorór hoódde, tui president gorór hoódde, tui siyasot gorór hoódde, tottún aró goru sudar zonom duniyar mazé ar hone óit fare? Tottún aró beadob fua nalaik ar hone óit fare? E nalaik kombokto ókkolore añár kalimat ín ekka foóñsai do. Tuáñtti bútore bútore, tuáñr Arkanor team-or mazé zaiyaré, tuáñtti zaiyaré zan kurbani gorá foredde, mal kurbani gorá foredde, tuáñr Arkanor team-ot zaiyaré, tuáñtti, tuáñr Arkanor ducmon ze uiththé, hé ducmonoré tuáñtti mara foredde, tuáñtti Bangladecor mazé president gorá foredde no, tuáñtti héçe party gorá foredde no, tuáñtti Banglar mazé asé siyasot gorá foredde no, ar tuñí goródde óile, tuáñttún aró marur fua maru, tuáñttún aró kombokto nalaikor fua anaçi, ar hone óit fare? Tuáñr age 50 bosór party goijjé de hoódde, siyasot goijjé hoódde, das kina leader kolai de hín, céñçor tole giyé goi de no ni? Goru suda januaror fuain, hín no soón né? Guzori giyé de zomanar hálot ki óiye Rohingyar uore? Ehón ki soler? Ó goru suda januaror fuain, president hoiyaré sudanir ma beri sutor fuain, ekkán no buzón né? Hondilla gorí hálak óiye de híyan? Bangladecor mazé siyasot goríya, Rohingya, Bangladecor mazé party goríya, Bangladecor mazé president kol óiya, Bangladecor mazé zendilla ze ham goijjé, kiyólla Bangladec hoóde híyan kaferor dusto, híte musolman no, tare musolman hoilé ar uggwá musolman híte uddé din Islamottú nili zaibói goi, kiyólla híte alatul curu adde akiri Mog Bormar terroristor, Mog terroristor sáñt diya edde, Borma terroristor sáñt diya edde, híte Rohingya sáñt horer diye. Tohón tola bili eto boro ducmonor zagar mazé ze siyasot gorór, ze party gorór, ze leader kolor, hítattún aró saittinga goru sudar fua goru suda, cúoror zonom, za asé kina fua bolotor zonom, ar hone iye asé né? E bolotor zonom ókkolore añár hotá ín ekkán foóñsai do. 40 bosór mula party goijjé de, siyasot goijjé de, leader kolai de, hín céñçor tole óiyaré hótom óiyaré duniyar mazé Mog Bormar terroristor baludda hári no fare. Eé, eçé zaile héçe marer, eçé zaile héçe marer, eçé zaile héçe marer. E Bangalaye maitte maitte manúic ínoré saf hótom gorí aré meçir tole gola diye. Toré gola no dibo na, háilla fura hálar goru sudar fua. Tui héçe kittú party gorór hoór? Ze party Allar nosrot loiyaré Arkanor bútore 24 gónta self defense gorér, híbar fúañti zaiyaré, join óiyaré, larái goró goi na, larái goillé zobin faiba de, siyasot goillé zobin no faiba, party banaiyaré, party maillé zobin no faiba, president kolaile zobin no faiba, president kolaile zobin faide honikka nai, siyasot goriyaré zobin faide nai, éilla partyr nam diyaré, gunda adde maru uçiyaré, koumoré kotol goriyaré, zobin faide nai. E goru suda hamor mazé kiyólla, tuáñra goru sudar héngolor mazé, anarir héngolor mazé kiyólla, tuáñrar háyatoré dóngco goriyaré koborot zaita goi. Endilla ken goru suda córabir fuain, ín Arkanor córabir fuain, córabi ókkol, ze fañs zon uthíya, Arkanor córabir fuain, córabi ókkol, anarir goru sudar fuain ín, dase zenakuror fuain, zenakur ókkol, dase koumoré kotol goijjé de.